abre tus manos. Yo abrí las manos y él me puso una bandera aquí encima de mi pecho. He told me to open up my hands. And he put a banner in my hands and he said to bring it to my chest. Yo la abracé con las dos manos a la bandera y me dice, lee lo que allí dice. I embraced the banner with both hands and then he told me, read what it says on it. Y habían 3 palabras, hermanos. And there were 3 words on it, brothers. Escritas con la sangre de nuestro Salvador, hermanos. Written in the blood of our Con Savior. la sangre de él estaban escritas las 3 palabras. These 3 words are written with his blood. Y una decía amor. And one said love. La segunda decía perdón. The second one said forgiveness. Y la tercera decía alabanza. And the third one said praise. Alabanza. Praise. Alabanza. Praise. Entonces yo vine para abajo con la bandera agarrada con mis 2 manos, agarré la bandera así apretada y dice, el Señor me dijo, mira lo que pasa ahora, hija mía. And then I looked down with the banner embraced with both hands and he told me, daughter, look what's going to happen now. Al darse las embarcaciones una contra la otra y romperse, las tablas saltaban en el agua, se cayeron los que estaban adentro vestidos de blanco en las aguas profundas. As the ships knocked one against each other and the wood would fly every direction, the people would be cast overboard. Comenzaron a caer la gente y lloraba, y gritaba y se ahogaba. And the people were falling and the people were screaming and they were asking for help. Y yo le decía, Señor, ¿por qué se cae esa gente? ¿Por qué se ahoga? ¿Por qué se muere? And I asked the Lord, Lord, why are these people falling overboard? Why are they dying? Y él me decía, porque han desobedecido a estas 3 palabras que te di en la bandera. And he said, because they have disobeyed these 3 words that are on this banner. Se mueren en las mismas aguas que es mi palabra. They die even in the water that is my word. Se mueren porque no se aman. They die because they do not love each other. Se mueren porque no perdonan. They die because they do not forgive. Se mueren porque no alaban. And they die because they cannot praise. Oh, hermanos, qué dolor tan grande yo sentía. Yo le decía, Señor, tú que eres poderoso, por favor, sálvalos. Y él me decía, sálvalos tú con la palabra que te di. And I said, Lord, this is so painful. And I told him, please save them, Lord, save them. And he told me, you save them with the word that I have given you. Y entonces me decía, mece la bandera. And then he told me, wave the banner. Y yo mecía la bandera, hermanos. And I would wave the banner, brothers and La sisters. movía, la movía, la movía. I would move it Y to and las fro. palabras saltaban, amor, And the words would jump out. perdón Love, forgiveness, y alabanza. and praise. Entonces los que miraban esas palabras se salvaban. And then those Comenzaban a subir a los barcos. were saved and they began to climb aboard those ships. Comenzaban a subir a los barcos que estaban rotos, se agarraban de las maderas. They began to climb aboard those pieces of the ship, the Y yo le driftwood. preguntaba, Señor, ¿qué son esos barcos y qué es esa madera? And I asked him, Lord, what are these ships and what are these pieces of driftwood? Y él me contestó, And he answered me, esos barcos son las congregaciones. those ships are the congregation. Esa es mi iglesia. That is my Esos son mis hijos Those are my children. que están desobedeciendo, That are que disobedient. no aman y que no se aman a sí mismos, That do not love and do not love each other. que no perdonan y que no se perdonan a sí mismos. That do not forgive and do not forgive each other. Y me dijo, como tú, And he told me, just like you. como tú, me dijo. He said, like you. Entonces yo llorando le pregunté, Señor, explícame, por favor. So as I wept, I Quiero told him, salvarme. please explain to me. I want to be saved. Y entonces él me dijo, tú no te has perdonado. And then he told me, you have not Y es forgiven verdad, yourself. hermanos. And it's true, brothers. Él me había perdonado todos mis pecados. He had forgiven me of all Pero my yo no me sins. perdonaba a mí misma But I could not el forgive pecado que myself había cometido the sin that I had hace committed. unos años atrás. many years before. Yo me había hecho 25 abortos. I have had 27 abortions. 25 abortos me había hecho. Y estaba 27 deshecha. abortions. I was completely
destroyed. Tenía todos mis órganos deshechos, rotos, All my organs were destroyed de tantos abortos que me había hecho. of so many abortions I had. Y por esa causa yo no me podía perdonar. And because of this, I could Yo not decía forgive siempre, myself. Señor, tú me perdonaste todos los pecados cuando me salvaste, pero este pecado es el pecado de matar, que tú dices en tu palabra, y no matarás. I would say, Lord, you have forgiven me of all my sins, but this sin is the sin of murder, and you have said in your word, you shall not murder. Entonces él me dijo, este pecado también te lo perdoné. So he told me, this sin, I Yo te also perdoné forgive. todos tus pecados. I have forgiven you all Porque lo hiciste en ignorancia. because you did it in ignorance. Porque lo hiciste en ignorancia. De allí, hermanos, yo me hacía la bandera y las almas comenzaban a subir en los barcos. Y él me decía, ahora háblales de que se perdonen a sí mismos, From there, I began to wave the banner. que se amen unos a I los told people otros. to get on those ships again, and they told them to, and he told me to tell them to love themselves, to forgive Y themselves, que dejen de poner otras cosas en las radios and to stop putting other things on y se radio dediquen a stations, alabar mi nombre. and to dedicate themselves. Mucha alabanza, hermano, mucha alabanza. Much praise, brothers, much praise. Porque Dios habita, mora en las alabanzas de su pueblo. God moves and lives in the praise of His people. Después de ahí, From there, me llevó de nuevo hasta mi casa. he took me once again to my home. Volvimos a entrar por el techo que estaba abierto. We returned. Él lo cerró, yo lo He miraba closed it. I watched it, y sentí claro cuando mi cuerpo se metió en la cama and I felt very clearly when my body returned to the bed, y sentí un ruido. and I heard a noise. Y ese ruido era mi alma que había encajado dentro del cuerpo. And that noise, that sound, was my soul that had fitted Yo back había into my estado body. muerta 2 horas, hermano. I had been dead for 2 hours, 2 horas 2 hours. contadas por el reloj de mi gente. count measured by the clock. Yo abrí los ojos entonces en la cama, me colocó en la cama y se fue de nuevo y me hizo así con la mano. I opened up my eyes again. Me and I was saludó. in bed, Por and eso nosotros tenemos la costumbre de saludar así. that is why we do this. Porque a él le gusta, vamos a saludarlo. Because He likes it. Porque a él le gusta. Because He likes it. Gracias, Jesús. Thank you, Jesus. Entonces me desperté, sentí que me despertaba, que abría los ojos y lo primero que sentí fue el llanto de mis hijos y mis nueras, So I awoke. llorando alrededor The de mí, first thing toda la I gente que heard, estaba ahí de la iglesia orando por mí. the Había first thing I heard was vuelto a la the vida. mourning of my children and of my daughters-in-law. I have come back to life. Yo vi a Jesús, hermanos. I saw Jesus. Jesús vive, Jesus lives. Jesús vive Jesus y lives. Jesús viene. And Jesus is coming again. Que Él nos encuentre con las vestiduras blancas May He find us dressed in white. y que no nos encuentre yéndonos de la iglesia. And may He not find us. Porque esas congregaciones que se daban unas contra las otras eran las iglesias del Señor, que se enojaban, se peleaban y se daban unas contra las otras. Because those ships that were slamming against each other were the Lord's congregations, those churches that had it against each other and did damage to each other. Después de eso, el Señor me mandó a ir 3 años con mi esposo y 3 de nuestros hijos, los menores, el pastor entre ellos, a Brasil. And after this, the Lord Y me sent ordenó my que husband diera and este I with our testimonio children to Brazil, and among these children was your pastor for 3 years. y que diera este testimonio a toda la gente que me podían escuchar y querían escucharme. And He told me to give this testimony to all the people who could and wanted. Allí fuimos como misioneros, mi esposo, yo, los 3 hijos menores nuestros, And there I went, my husband and I, and our 3 youngest children. porque los 3 mayores ya estaban casados. Because the eldest of the 3 were already married. El Señor me sanó completamente. The Lord healed me completely. El Señor me sanó completamente, me restauró The Lord completamente. healed me completely. And Me He dejó restored me sanita completely. y nueva. He left me Y ahí completely comencé una healed. nueva vida. And there's where I began a new life. Ahí comencé a amar, de verdad. I began to truly love. Sin importar quiénes eran y quiénes no eran. Empecé a amar a toda la gente. I began to love all people. Empecé a perdonar a toda
toda la I began gente. to forgive people. Empecé a alabarlo más y más. I began to praise more and more. Y el Señor me dio la gloriosa oportunidad de hacer 100 canciones. And the Lord gave me the glorious opportunity of composing Amén, 100 songs. Amen and amen. Muchas de las cuales mis hijos cantan hasta ahora Many of en las which my iglesias. sons still sing throughout churches. Toda la gloria y la honra es para Él. All the glory and the honor is for Him. Desde ese día yo amo. Siento que tengo el amor en mi corazón. La That day semilla on, está viva. I feel that I have God's love in my heart. La semilla del amor está viva dentro de mí. The seed of love is alive within me. Por eso me mantengo contenta y gozosa, That is why I'm always happy and rejoiceful, sin acordarme de los años que tengo. without even thinking of the years I already have. Yo tengo la edad que Dios quiere que yo I tenga. have whatever age the Lord wants me. Glory to God. Brothers, Hay que reconciliarse con el Señor we need to Jesucristo. renew ourselves in the Lord Jesus. No importa los años que llevamos en la iglesia, It no doesn't matter how long importa you've been in church. los años que llevamos en el ministerio, It doesn't matter how many years you've been in the ministry. siempre hay algún pecadito por ahí escondido que nos estorba y nos hace crecer a raíces de amargura. There's always some Por eso little los bit invito, of sin that bothers us in our lives. los convido That is why I con todo invite mi you, amor with all of my love, de madre, de abuelita que soy de ustedes. of mother and of grandma that I am to all of Los you. invito a pasar adelante, I'd like to invite you to a come forward reconciliarse con el Señor to Jesucristo. renew your vow with the Lord Jesus Por Christ. si hay alguna raíz de amargura todavía Just in en case su there's corazón, some bitter root in your heart. por si usted tiene algún penal, algún pesar, Perhaps you have a weight, you have something that's weighing algo que there, no ha perdonado, something that you need to forgive. si no dedica su tiempo a alabar al Señor, Come si with no ama a sus hermanos, If you don't love your brothers and sisters, yo le insto a que pase adelante y vamos a orar todos I want juntos. to challenge you and Todos come up juntos, yo front. también voy a poner. All of us together and each Para que Dios me conceda su gracia de guardarme en santidad el resto de toda mi larga vida que me espera. So the Lord will give me Amén. to Gloria a Dios. stay holy for the La rest of honra my y la gloria del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Gracias, mis hermanos y hermanos, los amo a todos, en todo mi corazón. I love you very much with all of my heart.